dangos beth mae ceffyl yn gallu wneud. Ydy, a mae'n sport. Ydy. Gallu carlamu mor bwysig ar gyfer Ceffylau Hela. A Jody Soul sydd wedi bod yn edrych ar y marchogaeth yn y gystadleuaeth yma. A Jeanette Laffordd wedyn yn wneud y cydymffurfiad. Ac o'n i'n darllen bod diolch gan Jody iddi fam mewn gwirionedd bod wedi dechrau diddordeb gyda'r ceffylau. Gan mae hi oedd eisiau cael ceffyl yn y lle gynta. Ond mae'r ddau wedi cytuno, dwi'n meddwl, trwy'r bore ac yn trafod y Pencampwriaeth. Dyma'r linell ni'n gweld nawr. Dim mewn trefen gan mae Pencampwriaeth yw hon o'r dosbarth y Ceffylau Hela Marchogaeth. Wel, maen nhw wedi tynnu yn campwr allan. O'n i'n anghywir. Oeddi hwnna'n brifo, Beth? Tan bach. Fel amai. Green Hole Commander. Y bechnogaeth Kate Griffiths. Y marchogaeth gen Mrs Amy Tuff. A wedyn, Geel Wobber yn mynd i Angela Tucker a Patrick's Choice. Wel, oedden ni'n gywir am un, Beth? On. Y rhosglymau yn cael ei cyflwyno yn y Pencampwriaeth i'r Ceffylau Hela i'w marchogaeth. Ac yn ennill y Pencampwriaeth mae Amy Tuff yn marchogaeth ar ran Kate Griffiths. Green Hole Commander enillydd y dosbarth i'r pwysau canolig yn y Ceffylau Hela i'w marchogaeth. Yr rhibannau yn cael ei gyflwyno. Yr Geel Wobber wedyn yn mynd i Patrick's Choice. Dyma chnogaeth Angela Tucker yn cael ei marchogaeth gen Sophie Curry. Ond y bencampwr, Green Hole Commander. Oh, it is 1-5. Oh, green.
A dyma ni enillydd y Pencampwriaeth cynta yn y prif gylch yn y sioe frenhinol yn 2022. Y Ceffylau Hela Marchogaeth, Green Hall Commander yn mynd â hi leni. Ac Amy Tuff yn Marchogaeth ac yn berchen i Kate Griffiths. Ac yn dal i gafel ar y rhibanyn yn dyn. Champion was 143 and